Melmi ara nemẓer? Ay d-tesfehmeḍ lemɛan. Ass-agi d tidet, ners-d deg At Qliɛa s lemɛawna n useqqamu n taddart, le comité de village, nessukk-d tejmilt tameqqrant i sin n tgejda n ccna n Leqbayel, Ṭaleb Ṭaher d Ɛli Ideflawen. Anda nessaweḍ, nekkni ɛawen akka i t-id-nniɣ dayen sur la scène, nniɣ-d belli je suis contre tin akka i yeqqaren ḥala idurar ur nettemyagar. Ncallah yaq idurar ad myagaren, mačči d aɣan i neḥwaǧ ad nesmyager gar-asen. Ad nesmyager ulawen, ad nesmyager irgazen, ad nesmyager inaẓuren. Donc wagi d le but n tdukla n udrar n At Qliɛa, temnaḍt n At Jennad, bac ad nessaweḍ deg la région de Micli, Ɛin Ḥemmam, akked la région n At Jennad, bac s lfen-agi, s irgazen-agi, ncallah ad nerzu ad d-asent ǧwayeh nniḍen. Alors d annect-agi mi d-nhegga bac ad d-nkréyi un trait d'union entre les régions. Azul fell-awen. Mass Boussat, tɛegguḍ ara yelha, kečč déjà c'est un exemple. C'est 90 i neqdec akkenni, ma cfiɣ, nekra-d même la coordination nationale des associations amazigh, Lhadi, alḥemdulillah, Lhadi yuɣal, ncallah, yuɣal lwazir, yuɣal ministre, mais mazal toujours iqeddec ɣef tmaziɣt, Lhadi, ẓriɣ ur ttbeddil ara. Mennaɣ ad d-nerr la coordination nationale, ad tt-id-nerr a Boussat. Kečč yuɣal d aselway n tdukla tadelsant Dda Lmulud At Caɛban, kečč mazal-ik, mugreɣ-d kra imeddukal-nneɣ i ixedmen akked 93 uɣalen-d s annar-agi, mouvement associatif. Ad nerr tijmilin i waṭas umaɛner. Ass-agi nebɣa kan ad nẓer d acu i yessefraḥen anaẓur, d acu i t-yesseqraḥen. Ayen i izemren ad yessefreḥ, mi ara d-nemlil akk, am akka, am tura, wagi d lferḥ d ameqqran. D acu ara yesqerḥen? Je ne souhaite pas. Ma nefka-d ccna pour un public habituel, tiqbil ara. C'est-à-dire faire un travail que le public n'accepte pas. Ideflawen yebda akken en 75 à peu près, hein. Il y avait, au début, kit, lliɣ nekki d Ɛli. C'est-à-dire, je composais les musiques, les premières musiques, c'était mes compositions. Umbeɛd, il y avait un parolier n zik, yemmut, yeḥma Rebbi, Bacar Belqasem. C'était sous le nom Iɣulas. Umbeɛd, l'arrivée de Hassan Ziani qui est au Canada, ntiɣ-d win isem-agi Ideflawen. Hassan Ziani. Hassan Ziani, qui est au Canada. C'est le fondateur même du groupe. Les paroles, la plupart des chansons n Ideflawen, Hassan Ziani. Moi, c'est l'événement, l'association, mačči d tikkelt tamezwarut, axaṭer déjà ifnan nniḍen i lliɣ. C'est une association, mi rran tajmilt. Ifnan s wazal-nsen, mačči ur ḥwaǧen ara ccekr parce que, hein, ur nettqir ara ijeǧǧigen-agi. Ɛetqen. Xedmen. Mazal la xeddmen. Yeqqim-d wayen i d-iteddun, ad d-iniɣ akka. Ulac wara ɣ-izizdigen ma yella ur nezdi ara. Ulac win aɣ-ixedmen lxir ma ur t-nexdim ara nekkni. Ulac wara irefden lfen-nneɣ ma ur t-nerfid ara nekkni. Alors, tura yewweḍ-d lweqt i ilaq lɛibad ad ṭṭsen, nekkni kan i teɛna temsalt, wamma anda nniḍen ula i nraju. Hein? Tajmilt-agi, je pense c'est un devoir. Ilaq ad ilint. Ad cekkreɣ mliḥ tadukla-agi, ad cekkreɣ aussi la direction de la culture. Moi, je pense que c'est un repère parmi les repères de la chanson kabyle. Donc, il est très important de le rendre hommage. Je pense, Surtout par rapport à l'époque, deg wacu llan, twalaḍ, imaren ulac, il y avait pas d'école de musique, il y avait pas, et pour moi, ce qu'ils ont fait, c'est ḥaǧa meqqren. D'ailleurs, ɣur-s i neḥfeḍ. Ṭaher aṭas i nexdem, même les albums, wigi lliɣ cniɣ yid-s, donc nefreḥ imi i ten-id-mmektan ma akka ddren. Ufan s kra n wid yeddren ad ten-sferḥen di tudert-nsen, bac ur s-qqaren ara ayen i nexdem iruḥ bla lfayda. Azul fell-awen, xlan nerza-d am nekkni am aṭas tinaẓuren ɣer tejmilt-agi n Ṭaleb Ṭaher akked Ɛli Ideflawen. Tanemmirt i tdukli tadelsant Budrar At Qḍiɛa i d-iheggan leqdic icban wagi, d ayen igerrzen. Abeɛda ad nesmektay inaẓuren-nneɣ di tudert-nsen, mačči alma mmuten. Xas, yeɛni, timlilit-agi d acu i d ay teswa. Nettemyeɛqal bagar-nneɣ, nettemwali bagar-nneɣ. Yal wa yettarra lqis i wayeḍ, ixeddem leqder i wayeḍ. Aba, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ. Azul fell-awen. Ad d-rnuɣ deg wawal n gma-tneɣ unaẓur ameqqran Ɛli Meẓyan. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i l'association-agi i yesɛan tikti i wakken ad texdem, ad terr tajmilt i sin inaẓuren quand même i d-ifkan aṭas i ccna n teqbaylit. Donc ass-agi d lɛid, d lɛid, parce que segmi d-nekcem nekkni d aslem, ça m'a fait plaisir de retrouver beaucoup d'artistes, acḥal i nemwali ara. Ssarameɣ-asen teɣzi n leɛmer, am akken ssarameɣ afud igerrzen inaẓuren anga ma ttilin. Tanemmirt. Azul fell-awen, wigad i ɣ-d-yettwalin, i ɣ-d-isellen di yal tama. Ass-agi s lferḥ d ameqqran i d-nerza ɣer tejmilt-agi tameqqrant. Azul fell-awen, nekkini Blad Mamuni, usiɣ-d si Londres, à l'hommage-agi n Ṭaleb Ṭaher akked Yidir, parce que d icennayen i ttɛuzzuɣ aṭas, aṭas, am Ṭaleb Ṭaher, Alemri, neɣ Iles-iw ur d-yettader isem-im, Ɛli Ideflawen daɣen, d lɛebd i nḥemmel aṭas, aṭas, ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ, win yessinen ara Ɛli Ideflawen, xas ad iruḥ aniɣer nniḍen. Ṭaleb Ṭaher daɣen, c'est la même chose. D ass-agi ar tejmilt i rran i sin inaẓuren Ṭaleb Ṭaher, netta d Ɛli Ideflawen, s lferḥ d ameqqran, yerni d-rziɣ ar l'hommage-agi s-nxedmen. Ala xaṭer kra n l'hommage-agi, malgré ilha ma d-smektan akka yiwen yettwattun, zemreɣ ad d-iniɣ, yeɛni, c'est des gens qui méritent un hommage, awufan akka, mkul anaẓur yellan d aqdim, ad t-id-mmektin, c'est un bon signe, c'est un encouragement i netta. Lḥemdullah ya Rebbi, aql-aɣ nemlal-d akk, temlal tasa d wi tira. Nemlal akk dagi. U d ayen yelhan, imi tadukli-agi tadelsant n At Jennad txemmem i wannect-agi. Nettat en collaboration avec la Maison de la Culture Moulay Mammeri, que je remercie au passage. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ i wakken ad ttekkiɣ di tejmilt-agi i d-tessewjed tdukla tadelsant deg udrar At Qḍiɛa. Inaẓuren-agi n teqbaylit, Ɛli Ideflawen akked Ṭaleb Ṭaher, inaẓuren imeqqranen d-yeǧǧan agerruj i teqbaylit, u agerruj-agi ssarameɣ ad t-id-taf yal tasuta, xemmen ayen igerrzen, xemmen ayen yelhan, uklalen leqder, uklalen daɣ tajmilt-agi. D acu i yi-ɛeǧben akk di tejmilt-agi, d akken tadukla tadelsant deg udrar At Qḍiɛa, rran-asen tajmilt i inaẓuren-agi imi llan ddren. Ça, c'est très important parce qu'on a l'habitude nettwali les hommages i yifennanen yemmuten. Tadra At Qḍiɛa, l'association-agi, uɣen tanumi ttarran tajmilt i yifennanen yellan ddren i wakken ad ḥeḍren, u ssarameɣ-asen afud igerrzen i yifennanen-agi akked tdukla tadelsant. Tanemmirt. Azul fell-awen i tazwara. Aql-aɣ nusa-d ad neḥḍer i tejmilt-agi n sin icennayen imeqqranen, Ɛli Ideflawen akked Ṭaleb Ṭaher. Ncallah ad nesɛeddi lewqat igerrzen, ncallah d ayen ilhan daɣen, mazal icennayen wiyaḍ ilaq ad sen-nernu akk tajmilt daɣen, ncallah. Ugadeɣ ad yiwzil leɛmer, ad ruḥeɣ ur nettemlili. Ad ɛawdeɣ lefraq n ṣṣber, ad tiyita ad tawi wayi. Ad wen-iniɣ lɛeslama-nwen ula d kunwi. Nekk aql-i ferḥeɣ yakk s lɣaci-agi d-iruḥen akka ɣur-i. Ferḥeɣ yakk s ifennanen-agi d-iruḥen akka ɣur-i, c'est mes confrères. Akken yakk i d-nebda abrid, akken akk i nebda le combat-nneɣ. Ad t-nettkemmil. Acu ad d-iniɣ, ad d-iniɣ tajmilt tameqqrant daɣen i l'association-agi, Adrar n At Qḍiɛa, ɣef uqerruy-is aselway Busɛid Ɛeggun. Ad as-iniɣ daɣen i tselwayt-agi n dagi, la Maison de la Culture, ad sen-ibarek Rebbi i ṣṣḥab la Maison de la Culture. Nihni i d-yefkan afus lemɛawna daɣen, u kunwi daɣen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, fiḥel ma ttuɣ, bla ma ttuɣ le public-inu i d-iruḥen, atan usan-d s ṭṭaqa, usan-d s waṭas, ad sen-iniɣ ad wen-ibarek Rebbi. Kum ṣṣeḥḥa d'abord, kunwi i ixemmen fell-aneɣ, tusam-d pour nous honorer. Je remercie beaucoup l'association Adrar n At Qḍiɛa qui a pris l'initiative de faire. Et j'espère qu'il y en aura d'autres pour les autres artistes vivants. Parce que lukan d lebɣi, ur nettraǧu ara afennan alma d imi yemmut ara s-nexdem tajmilt. Awfan ad s-nexdem ma yella i tudert-is. Voilà donc le point le plus important, wayen yecban nekk. Et puis, voilà, d yiwen wass i ixulfen ussan nniḍen. Oui, Tahar, bon, c'est un collègue. Akken i nesserwet, akken i nexdem, akken i, voilà, donc je suis content pour lui aussi. Zemreɣ ad d-iniɣ ass-agi d-ɛawdeɣ talalit. Ugadeɣ ad yiwzil leɛmer, ad ruḥeɣ ur nettemlili. Ad ɛawdeɣ lefraq n ṣṣber,